Gitafu komeza nawe ufata yawe kurama yawe gira vuba. Tangira usore n'ubugoma. Gitafu mu minsi iri imbere do azasohora ingoma kandi muzabibona. Kandi ingoma ya Gitafu mande muni hiti. Yo Gitafu egeranye ibiceri. Geranye ibiceri ndabizi ko nawe uryamiye amajanja uzagiye kureba Element. Gitafu azatinda kuri chat, azatinda kuri hit Gitafu. In case you don't know, kambe babwire mbere. Kuko ubwo ndabizi haraba mu minsi iri imbere haraba zatangira ndabazi. Avuga ati ariko uyu nguyu we ni ibikira ibi ni ibiki arimo ra. A good guy by the way, is a good guy n'abantu mwese murimo kumukoresha ibiganiro Imana ibumugisha mu muzamure yibere umusitari. Yibonera amafaranga. Gitafu ngenzashimishwa no kumubona ameze neza yarabonye ibiceri atwaye nk'akamodoka kandi Gitafu azayabakuramo. Arayabakuramo gake. Kasitama nyino Luganda, Gitafu amanyino Luganda. Ako mama zo kakebera obate mwaka kebedde. Gitafu azikigande.